Hola chicos, el día de hoy me van a acompañar a arreglarme para ir con mi tía, Beba, y para ir a arreglarme con mi tía Beba porque vamos a ir a comer comida china hoy por el cumpleaños de mi tía. Entonces les voy a enseñar cómo me maquillo y les voy a enseñar cuáles guaraches me voy a poner, nomás eso porque mi mamá me peina, yo no me peino. Bueno, lo primero es que me pongo desodorante, ¿sí? Vamos por el segundo. El segundo me pongo rímel. Este rímel. Mi hermano me se reposía de niña porque es transparente, entonces me lo voy a poner y ahorita les digo cuando ya estoy lista. Ahora vamos con el pintalabios. Ya todavía no me desenredaba el pelo, pero ya me lo voy a desenredar de una vez porque lo tengo todo enredado. Perdón porque sale mi hermano ahí. Bueno, ya está. Ahora vamos. ¿Así se me ve? Es rojo, o sea, me encanta. Este es mi favorito porque te pone los labios rojos. Solo que en la cámara no se ve. Es que no se enfoca, miren. Ahí, por ahí. No, se ve totalmente rosita. Entonces, lo último, me pongo mi perfume. Este huele muy fuerte. Ah, y les voy a enseñar mi bolsita donde guardo mi maquillaje. Esta bolsita me encanta. Me la dieron en la escuela cuando fue el día del niño. En la escuela. Lo tenía que agarrarse con los ojos cerrados. Este huele muy potente. De chupacho. Pero les voy a decir que huele muy potente. Por eso me lo mezclo con el perfume de Cherry. Tengo 3 perfumes. El otro está ahí en mi cuarto. Este es el cuarto de mi hermana. Por ahí dice como Angie, por ahí estas flechas de ahí. Ay, no se nota. Acá. Ay, por ahí. Me lo esparzo. Y ya no huele tan potente. Bueno, ahora vamos por los guaraches que me voy a poner. Así que vamos. Los guaraches que me voy a poner son estos. Y ya vieron mi vestido que es de este color. Son como rayas. Así que ahorita les enseño cómo quedé. Les voy a enseñar ahora sí mi outfit. Este es mi vestido. Y acá mis guaraches. Miren acá está. Son estos. Ay, no se ven. Por ahí se ven, no sé. Pero, ¿qué opinan, chicos? ¿Quedé o no quedé? Solo que mi mamá me iba a peinar porque yo no me hice peinar. Bueno, ya saben qué hacer. Suscribirse, darle like, no peleen. Y adiós, chicos. Los amo mucho.